Правительство ҫуртӗнче иртнӗ тепӗр мероприяти те хула кунӗпех ҫыхӑннӑ. Ҫак уяв умӗн Шупашкар аталанӑвӗшӗн пысӑк ӗҫсем тунӑ ҫынсене патшалӑх наградисем параҫҫӗ. Ҫак чыса вӗрентӳпе культурӑра палӑрнисем производствӑра тар юхтаракансем тивӗҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ кунта килнӗ ҫак ӗҫчен кашни 20 ҫынна ӑш-пиллӗн саламласа пӗрерӗн-пӗрерӗн тивӗҫлӗ наградӑсене алӑран тыттарчӗ. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти промышленноҫ тракторӗсен заводӗнче вӑй хуракан Геннадий Субботин токарь те пулчӗ. Вӑл унта салтака кайса килнӗ хыҫҫӑн 1979 ҫулта ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Хӑйӗн ӗҫне юратса пурнӑҫланӑран тепӗр ҫулталӑкранах ӑна 11-мӗш пилӗкҫуллӑх ударникӗ ята панӑ. Каярахпа Геннадий Иванович Раҫҫейӗн хисеплӗ машина тӑваканӗ пулса тӑнӑ. Паян вара ӑна тата сумлӑрах хисеп турӗҫ, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ машина тӑваканӗ ята парса чысларӗҫ. Анчах та Геннадий Субботиншӑн наградӑсем пӗлтерӗшлех мар. Чи кирли уншӑн тӑван ҫӗршыври тӑнӑҫлӑх, унӑн ырӑ малашлӑхӗ. Ӗмӗтсем питӗ нумай. Дальше малалла ӗҫлесе, ҫамрӑксене вӗрентсе, хамӑр вырӑна наставниксем тупса вӗрентсе хӑварасшӑн. Ӗмӗт ҫавнашкал пирӗн. Патшалӑх наградине тивӗҫнисен йышӗнче журналистсем пулни те савӑнтарчӗ. Республика хаҫатӑн тӗп редакторне Лидия Михайловӑна Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫҫӗ ята пачӗҫ. Лидия Ивановна мӗн пӗчӗкрен кӗнеке вулама юратнӑ. Ашшӗ вулавӑш заведующийӗ пулнӑран тухнӑ ҫӗнӗ кӗнекесемпе хӗр пӗрчи пӗрремӗш паллашнӑ. Ҫакӑнтанах унӑн ҫырас туртӑм ҫуралнӑ та. Паянхи куна Лидия Михайлова 11 кӗнеке авторӗ. Ҫитес вӑхӑтра унӑн 12-мӗш кӗнеки кун ҫути курӗ. 12-мӗш кӗнекене хатӗрлесе ҫитертӗм. Пытармастӑп. Вӑл Геннадий Николаевич Волков академика халалланӑ кӗнеке. Вӑл пирӗн паллӑ этнопедагог пӗлеттӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа питӗ чаплӑ альбомлӑ вариант кӗнеке кӑларса ярасшӑн. Ну, пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулать. Кӗнеки хатӗр. Ҫавӑнпа сывлӑх пултӑрччӗ. Пурне те сывлӑх сунатӑп паллах. Телей сунатӑп. Республикӑна тепӗр хутчен тав сӑмахӗ калатӑп. Кирек мӗнле награда та малалла ӗҫлеме вӑй-хӑват парать. Ят-сума тивӗҫнӗ Чӑваш Енӗн пултаруллӑ ҫыннисене хамӑр ятран саламлатпӑр. Эпир вара ҫамрӑк пулас ӑру вӗсенчен тӗслӗх илме тӑрӑшатпӑр. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.